Ere na kogokera amaegerio ao banyorire igoro ye chinchera ao barachiranyare koba chikobasegete erio kwenekia buna banyare koba koimokia ekerengo kierigesa keritoke ime ekaunti eyio. Nomoroberio oariganire ne serikali ye kaunti ya Kisii kobwaterana nebiombe ao ao yogenderete gokorekana ase amagacho a ATC ime omochie o Kisii ase abaremi bagenderete gosemiwa amange igoro yekemeri gieritoke ase abasae baborigwe kwenekia buna ngwesokia bare na gwesonania ase ekemeri eke iga nomoroberio boigo orabe gokoira egeka kia matuko 10. Apolinari Sakamu omoriki oting'anyara koba goikerana ase ensemo eye gotwariganeria oroboti rokobwatia. Eserekari ye kaunti ya Kisii kobwaterana na ekiombe gia Micro Enterprise Support Trust amo na keri gia Kabi nigo babwaterana erio gosemia abaremi bekemeri gieritoke. Of service providers with an intention kwamba mtarudi pale you offer services to the farmers in your sub counties, na ili hizi programs huwa zinakuja zinaisha, so to ensure sustainability, the scouts are in this, the ministry is in this at the county level, so that there is what we call sustainability of the programs. So shirika ya Kabi linashukuru sana kukaribishwa huku Kisii County, and we promise that we are going to do a lot of capacity building through the program called Plantwise Plus. Omonye goibwa matuko 10 nigo korekana Kisii Agriculture Training Center ATC abwasi barengete goikera chigwodi 45 amo na abobisa bamang'ana y'oboremi ase ekaunti. So we'll be here for the next 10 days training on orchard management, because tunajua hilo ndio lengo la kila mkulima wa ndizi hapa, kwamba mazao yake yawe yanamletea kitu. Aiga igo twaikira sa mafundisho ase skuru ya ATC Kisii twaretiru gaiga ase okorora ng'a abaremi baito bari tobwate members bari togo train rigere bachikobang'ana buna naende abarimu ase abaremi bande aria mashinani. Ntobwate bono iga abaremi baito bari 40 abwo togenderete gotrain tore iga ase amatuko 10. Abaremi mbanyora megere igoro ya chinchera chiogosumeka amatoke nabo igo gosiarere ekemeri ekio amariogo. Unatoa hii like this. Unatumia wembe ama unataka utumie mkono? Ukitumia wembe sometimes unaweza kata mizizi. Mahali pale the base pale mahali mchanga imefika, your saka inastahili ifike hapo. So this one always this height and the ground or the canopy where you are spraying should be half a meter. Half a meter. Yeah. So that now the width, you see, 1.5. Boiga ekemeri kia ritoka nene korwa ase orogongo rwa gusii nigo giatogigwa ase abasae basegetwe gokora oboremi bwa ekemeri ekio. Tafadhali ninaomba vile tunatoka hapa na masomo haya ambayo tumepata, tukienda kule tulikotoka, kwa sababu the 9 sub-counties are represented here, tuende tuone ya kwamba more youths are involved, because that is where we have the real problem in youths. Abaremi baikera ase omoyego oyo nigo bagokera obosemi obwo na goteba nigo borachi kobakonyeria gokinia rigesa ria matoke. Leo hii nasema ni asante sana, tumekuja hapa Kisii ATC kwa sababu ya kupewa mafunzo jinsi ya kupanda ndizi katika eneo letu la Kisii. Ndizi tumeona kwamba ni chakula mzuri sana kwa watu wote kwa ujumla. Ningehimiza vijana wa wote kwa ujumla na hasa wa Kisii County ya kwamba tusiwe tuwe wafifu kwa kufanya ukulima. Tumefunzwa kwamba ukipanda ndizi na uitengeneze vizuri unaweza pata mapato ya juu. Kuripota ya Ndisi TV korwa Kisii Agriculture Training Center ATC Meyomo Chokisi, Ncheria Tana Apollinaris Akama.